Ndilandireni kuna kulikonse kumene mwandikumaniza ine m'bale wanu Austin. Leronso ndi tsiku labwino limene Mulungu atipatsa kuti tikhoza kupitiriza monga mwa kuwerenga buku la Enoki, mene tikupitirira kuphunzira zambiri zokhudza buku la Enoki la Yesu Khristu. Kote kuti kaya muli kunzuzu, kaya muli ku Botswana, kaya muli ku Malawi, kaya muli konkuno ku South Africa, kuna kulikonse kumene muli, ndilandireni mu dzina la Yesu Khristu. Mangokumbutsana buku limene tikuwerengali likupezeka. Mudakha kuti muli ku Malawi mukulifuna mukhoza kulipeza, muli ku Zambia mukulifuna mukhoza kulipeza, kaya muli ku Tanzania mukulifuna mukhoza kulipeza. Bukuli likupezeka, ndipo ndinakakhala okona nonso munalipeza muzidziwerengera nokha chifukwa bukuli ndilokoma. Andi bukuli ukalimvetsetsa bwinobwino kumakhala kovuta kuti uzipanga tchimo, chifukwa madziona kuti zilango zimene anachita angelowa, zilango zimene m'bado wina unachita, inenso ngati sindimvera ndikalandira zilango. Sumachita chizinthu maumbuli, koma machita zinthu mozindikiritsitsa. Kumbukirani kuti Enoki amene tikukamba papayi anali bwenzi lenileni la Mulungu, ndipo Mulungu amamuonetsa zinthu zimene zine kuti zichitike ndi zinthu zimene zinachitika ndi zinthu zimene zichitike masiku amene akubwerawa. Tiwerenga muli zambiri mmene mumu zimene Enoki anaonetsedwa kuti kumapeto kwa nthawi anthu adzakhala akuchimwa kwambiri. Anthu chifukwa cha kuchimwa kwambiri, dzuwa lidzasiya kuyaka mmene limayakira, even mwezi udzasiya kuyenda mmene umayendera, nyengo idzasokonekera. Amamuonetsera zimenezo. Chifukwa cha kusokonekera kwa nyengo, nde Enoki amamuonetsa kuti dzuwa lidzatentha kwambiri, lidzaya awononga anthu. Zimene takati kuziona masiku ambuyo, masiku omwewa ano, zimene takati kuziona masiku omwe ano kuti kumayiko ena uku anthu akufa chifukwa cha kuyaka kwa dzuwa. Zimene Enoki anazilankhula kalekale. So anthu amene anawerenga buku la Enoki, zinthu ngati zimene zikumachitika samakhalanso ndi chilendo, koma kuti Mulungu analankhula pakuti ndipo ndikuyenera kukhala tcheru chifukwa zimenezi zikufotokozera maulosi kapena zili mkati mwa maulosi. Mudzina la Yesu Khristu, dzulo tinalekera pamene timaona angelo akuphunzitsa anthu kupanga zitsulo ngati malata. Chifukwa anthu samadzera kuzopanga bwanji zitsulo, anthu samadzera kuzopanga bwanji mpeni, akhoza kupanga bwanji zipewa zapachifuwa, anthu samadziwa. Zonsezi zinaphunzitsidwa ndi angelo muzinsinsi zimene angelowa amazidziwa, zimene Mulungu anaziika payo kuti samayenera kuti aululire anthu kuno ku dziko lapansi. Koma angelo akugwawa mawashaziwa amene Mulungu anasiya kuti adziyang'anira chilengedwe cha dziko lapansi komanso adziyang'anira anthu, pamene anapanga chiganizo china kuti tiyeni tipite ku dziko lapansi tikakwatire. Chifukwa ana anthu kuti nthawi imeneyoyo ana akazi anthu ali ukongola, ndipo ndi ukongoletsetsa kwambiri, zinthu zili bwino kwambiri kuno ku dziko lapansi. So Ajezeri pamene timamuona kuti iyeyi anagwirizana ndi gulu linzake lona kuti tiyeni tipite ku dziko lapansi tikakwatire, ndipo nakhala pansi nasayinirana kuti tiyeni titsike tipite tikakwatire ku dziko lapansi. Pamene timaona kuti kuyambira pa 7 pa atsika ndithu kwa ndithu mpaka pa 8 pa pameneno anayamba kuwaphunzitsa anthu zimene anthu osamazidziwa, kote kuti kale kutilibe ku nkhondo, chifukwa zida za nkhondozo kunalibeko, koma angelo amene anayamba kumaphunzitsa. Kalero ufiti kunalibeko, koma ufitiwu wabwera ndi angelo amene tikuwawerenga pamene kuti anayamba kuwaphunzitsa anthu za matsenga, chitumwa tingachipange bwanji, ungauluke bwanji. Pamene panayambira chani kodi panayambira ufiti. Ndedzulo tinalekera pona kuti kodi uthengawo kapena tinalekera pona kuti tali tipirizeni
tingoyambira pa 2 chapter cha 8 kuyambira pa 2 kumatsika m'musi pamene tikumvana kuti ndipo kunabuka kusapembedza kwakukulu ndipo anachita chiwerewere ndipo anasocheretsa nayipitsidwa njira zawo zonse. Sajazi anaphunzitsa za matsenga ndi mizimu yodulidwa za matsenga ndi mizu yodulidwa. Mukumva, Sajazi ndi amene amaphunzitsa anthu za matsenga komanso ndi kusakaniza mankhwala zithumwa, kudziona kuti mukasakaniza mtengowu umapha munthu, mukasakaniza mtengowu umathandizira business kuti ipite patali, mukasakaniza mtengowu umapanga zakuti amaphunzitsa anthu. Nda imeneyi nde ufiti unaonjeza kwambiri. Amene amaphunzitsa zimene Sajazi amene ali mngelo wakugwa, tikumbukire zimenezozo. Anaphunzitsa za matsenga ndi mizu yodulidwa. Amolozi kukhetsa za matsenga. Balagero anaphunzitsa za nyenyezi. Balagero ndi amene amaphunzitsa anthu nyenyezi zimene zimayendera kumwamba. Nyenyezi zili patali bwanji ndi dziko limene zimayendera, Balagero ameneyo. Kokapero magulu a nyenyezi. Kokapero amaphunzitsa anthu magulu a nyenyezi. Azeli kudziwa mitambo. Azeli amaphunzitsa anthu kuzindikira mitambo, kuti mukuona mtambo ndi mvula imeneyo, mukuona chakuti nthawi yakuti imene amaphunzitsa anthu zizindikiro za dzuwa. Shazeli zizindikiro za dzuwa, akuti Shazeli amaphunzitsa anthu zizindikiro za dzuwa. Ndi Seli njira ya mwezi. Seli amene amaphunzitsa anthu njira ya mwezi. Ndipo pamene anthu adafuula ndi kulira kwakukulu kokwera kumwamba. Mona akuti anthu atathe zimene zikuzindikira anafuula ndi kulira kwakukulu kokweza kumwamba. Kumbukana kuti munthu imene amaphunzitsa anthuwa kuti pa dziko lapansi pano patanyasa patayipa, chifukwa kuti angelowa akagona ndi ana akazi anthu amabereka mavampaya, amabereka ziyana zamphamvu zazikulu zimene zimakwanitsa kumadyaso anthu. Ndi anthu amalira kusakasaka mtendere, koma mtenderewo sumapezeka, chifukwa kunali kuti chisokonekero chili ku dziko lapansi. Anthu akumatamba pamene anthu samatamba. Anthu azindikira za matsenga pamene anthu samapanga za matsenga. Mwaona, anthu azindikira za kuphoda ndi anthu amazikongolesa nkhope zonse zikuphoda. Anthu chifukwa chakuphoda kuli kunapanga chiwerewere chipite pena paliponse, chiyende pena paliponse. Mwaona, nkutinso nthawi imeneyi angelo amene ndikuwafotokozera agona ndi anthu abereka zimavampaya zadya zakudya zochulukitsitsa kuno ku dziko lapansi, kumaliza zakudya, anthu kusowa mtendere ndiye kunali kulira. Ndiye tinalekera pona kuti kodi popeza kuliraku kunamveka kumwamba, nanga chinachitika ndi chani? Anthu atalira. Tate timvetsereni. Tikuyambira pa chapter cha 9. Pa chapter cha 9 pamene tikupezapo vesi amene ikuti, ndipo kenako Mikaeli, Uriya, Rafaeli, Gabrieli anayang'ana pansi kuchokera kumwamba, ndipo onani magazi ambiri akukhetsedwa pa dziko lapansi, ndipo kusamvera malamulo konse kukuchitika pa dziko lapansi. Mukumva, akuti anayang'ana ku dziko lapansi ndi amaona kuti mwanzi magazi akungoyenda pena paliponse, ndipo anthu samamveranso malamulo. Zimene zikuonetsana kuti anthu watu kalero anali ndi malamulo amene Mulungu anayikira, amene amatsatira kuti asachimwire Mulungu. Koma chifukwa chakubwera kwa ngelo akugwawa, anapangitsana kuti ambe kuphwanya malamulo, azingochita molinga ndi mmene iwo akuganizira ngati anthu. Ngati mmene zili ndi masiku ano omaliza, tikuzona zimene zina kuti anthu
anafika pophwanya malamulo anthu wina aliyense akungodzipangira molingana ndi mmene iyeyo akuganizira. Tikamawerenga Bible Exodus 20 tikupeza ko malamulo kumene kuja usalambire zosema, usalambire milungu ina, uzilambire ine ndekha. Komopezana kuti anthu m'masiku anomaliza amakwanitsa kuchisema china chake kuchimika kutsogolo nkomaloza kuti uyu ndi wakuteti mulambireni, zimene zili kuphwanya malamulo a Mulungu. Ndeti kuzoona kuti munda imene iyi akuti anthuwa anasiya kumvetsera malamulo a Mulungu. Zimene zizi amaziona ili Mikaeli, Uriya, Rafaeli ndi Gabrieli atayang'ana pa dziko lachani kodi pa dziko lino lapansi. Tuyi kuti chani? Ndipo anati kwa wina ndi nzake, dziko lapansi lopanda okhalamo likufuula mawu, kulira kwawo mpaka zipata zakumwamba. Pa 3 akuti chani? Ndipo tsopano kwa inu oyera mtima akumwamba, miyoyo ya anthu ili kuperekedwa mlandu wawo, ikunena kuti tibwezeretsani mlandu wathu pamaso pa wamwambamwamba. Pa 4 akuti ndipo anati kwa Ambuye wa nthawi zonse, Mbuye wa Ambuye, Mulungu wa milungu, mfumu ya mafumu ndi Mulungu wa nthawi zonse, mpando wa chifumu wa ulemerero wanu ulipo kwa mibado yonse, ndipo dzina lanu likhala loyera la ulamuliro lodalitsidwa kwa mibado yonse. 5 akuti chani? Munapanga zinthu zonse ndipo muli ndi mphamvu pa zonse, ndipo zinthu zonse zili zapachidekha ndipo zotsekuka pamaso panu, ndipo munaona ndipo mukuona zinthu zonse, ndipo palibe chomwe chingabisale kwa inu. 6 kuona zimene Azazeli wachita, amene waphunzitsa anthu zonse zosalungama pa dziko lapansi, ndipo wavumbulutsa zinsinsi zonse zomwe zinasungidwa kumwamba, zomwe anthu akuyesetsa kuphunzira. Ndipo sijazi amene mudapatsa mphamvu zolamulira anzake, ndipo apita kwa ana aakazi a anthu pa dziko lapansi, ndipo agona ndi akazi, ndipo azidetsa okha, ndipo aulula kwa iwo mitundu yonse ya machimo, ndipo akaziwo adabereka ziphona, ndipo dziko lonse lapansi ladzala ndi magazi ndi kusalungama. Mukuyimva nkhaniyo? Nkhaniija itapeza ngelo amene ndafotokozera chila Gabrieli, Rafaeli, akuti anayitenga nkhaniyi ndikupita nayo tsopano pamaso pa Mulungu, kumakamfotokozera Mulungu. Iniyo ndinu oyera, mukhale wamphamvu, mudzakhala wamphamvu, ndipo mudzakhala wapampando mibado yonse, ndipo mukuyenera kulandira ulemu mibado yonse, kwamba kumuyamikira kaye Mulungu, kwamba kumulambira kaye Mulungu. Atamaliza kumulambira Mulungu, mpamene amamufotokozana kuti inuyo palibe chisisi pamaso pa inuyo Mulungu olenga inuyo kumwamba ndi dziko lapansi, china chilichonse chimaonekera. Koma tsopano taonani, Azazeli waphunzitsa anthu zinthu zonse zimene munalamula ngati zimene munalamula ngati zinsinsi, kuti anthu sakuyenera kuzidziwa ku dziko lachani kodi ku dziko lapansi. Ndi sajazi ameneyi ngati wamkulu wa asilikali amene munamuyika ngati woyang'anira asilikali, oyang'anira angelo anzake, mawashazi amene wawa apita ku dziko lapansi, ndipo akwatira ndi ana aakazi aku dziko lapansi, ndipo anamba kuwaphunzitsa zakuchani kodi za zinsinsi zimene Mulungu munazisiya kuti zimene zisakuyenera anthu kuzidziwa ku dziko lapansi. Malo make akugonana ndi akazi ana anthu chifukwa chakugonana kwa akazi kwa anthu anabereka ziphona zija zikudya anthu, ndipo magazi ali pena paliponse. Malipoti amene wawa akufotokoza ndi Gabrieli kumamufotokozera Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Nkuti nthawi imeneyo anthu akungolira, nkuti nthawi imeneyo anthu akungofa, nkuti nthawi imeneyo magazi ali pena paliponse chifukwa cha uchimo umene ukuchitika, umene unachitika nthawi ndiyo
munda imeneyi. Tamvetsera nzanga kuna kulikonse kumene kundikumaniza. Ukumayiona nkhani siku ine ndi mafotokoza na kuti Mulungu sanalenge chiwanda. Chiwanda chinalengeka kapena chinapezeka mu nthawi imene mkazi anagonana ndi mamuna, kapena nthawi imene mkazi anagonana ndi ngelo. Zimene zimabwera apapazi ndi dziphona zimene idzodzi zimakhala ndi zimamva bwino zikama magazi wandani kodi magazi a munthu. Na chifukwa timadziona na kuti ziwanda zimenezi zikalowa mwa munthu, anthu ake ena amakhala mavampire, amadya anthu, amamwa magazi. Timamva zimene nakuti asatanika amamwa magazi. Ndi zoona chifukwa amakhala mkati mwawo ali ndi ziwanda ngati zimene ndikudzifotokoza pano padzi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. So tate tipitirizeni kuti timve kuti nkhani kuti bwanji patena kuti ndipo tsopano taonani miyoyo ya iwo amene anamwalira ali kulira ndi kupemphera zipata zakumwamba, ndipo kulira kwawo kwakwera, ndipo sikungathe chifukwa cha zochita zosayeruzika zomwe zikuchitika pa dziko lapansi. Ndipo inu munadziwa zonse zisanachitike, ndipo inu munaziona izi, ndipo munazilola, ndipo simutiuza, ndipo simunatiuze zomwe tikuyenera kuti tichite pa izi. Mukuimva akuti anthu amene amamwalirawa mu nkhani yoti amaphedwa, amadyedwa, ena amene ali olungama, akuti mizimu yawo imakayima mu zipata. So achinagabwerera maona anthu akuti mizimu yawo yayima mzipata ikufuula kwambiri. Andi mpempho limene amakapempha kwa Mulungu pasipa lamveka. Akuti amakapempha una kuti iniyo zonsezi mukuziona, koma kuti tsopano tufuna mutiuze zochita tikachite nawo anthuwa, tikachite nawo angelowa, tichite nawo motani. Tsiku lopambana limene Mulungu atipatsa kuti tikhoza kugawana mawu amene akhoza kutipatsa moyo, mawu amene tikupitiriza kuwerenga buku la Enosi, buku la Enoki. Okondedwa, ndisanapitirize kapena ndisanayambe kuwerenga mawu a tsiku la lero, ndimafuna ndikutsikimize ona kuti pali zinthu zina zimene zimachita kuonetseratu kuna kuti munthu uno ukatha moyo unowo ndikupita kumwamba kapena apo ndikupita ku gahena. Tamvetsera, munthu amene ndayi zonse samakonda kuwerenga mawu a Mulungu, munthu amene ndayi zonse samakonda kupemphera, kodi ukuganiza ona kuti ukatha moyo unowo kumene akulowera akadzikapemphera? Munthu amene ndayi zonse samakonda kusala kudya, kusalira moyo wake, kodi ukuganiza kuti kumene akulowera munthu ngati amene akakhala serious ndi moyo wake? Tamvetsera, kuli zinthu zina zimene zimachita kuonetseratu kuti iweyo ngati umakonda bodza kwambiri. Tamvetseratu, wabodza kwambiri ndi Satana, kumene ukupita iwe sikumwamba. Iweyo ngati umakonda kuba kwambiri, tamvetsera, ukonda kuba kwambiri, sunambe ndiwe. Satanaso naye kwake ndi kuba, kupha, komanso kuononga. Mu dzina la Yesu Khristu koponsa kotani pali zizindikiro zina zimene zimachita kuonetseratu nakuti awawa moyo wawo kumene ukulowera ukatha moyo unowo ndi kumoto, koma uli ndi mwayi wakuti ukonza kusiya fodya amene ukumathawa nkumakabisutira mbali ndi uchimo umenewo. Chimene chikumakupangisa tuzithawo zikapanga zibwezi za mbali chonsecho uli ndi akazako ndi uchimo umenewo. Chimene chikumakupangisa udzasiya amuna ako kumakapanga zibwenzi, tamvetsera, ndi uchimo umenewo, ndi uchimo umenewo, ndi uchimo. Nthawi inalipo
nthawi ilipo yakuti ukhoza kusintha chifukwa Ambuye Yesu akubwera posachedwa. Mu dzina la Yesu Khristu tate tipemphere. Ambuye Yesu tilankhuleni timva. Ifanana menda izonse sitimamva. Timakhanga timamva koma timatayika Ambuye ndifotayika musambiri. Malankhulidwe athu ngotayika, maganizidwe athu ngotayika. Tichiteni chifundo mu dzina la Yesu tapemphera. Amen and amen. Nzanga udzikhala ndi njala yokonda kuwerenga mawu a Mulungu. Chimenecho ndi chizindikiro chonakuti iwe kupita kumwamba. Chifukwa ndi wonse amene amakhala ndi njala ndi kumva mawu a Mulungu, ndi kuti ukatha moyo unonso ali ndi njala yokamva mawu a Mulungu wawo Tate wamphamvu zonse. Sizingathe kuna kuti pa dziko pano mawu a Mulungu sumakonda ndi ukakondera ukamwalira kapena ukakonda pamene mzimu wako ukafika ku chiweruzo sizingakatheke. Yambirani kukonda mawu a Mulungu unakali pa dziko lapansi pompano. Mu dzina la Yesu Khristu Mungu kumbutsana tikuwerenga buku la Enoki. Buku li likupezeka pansi pa uthengawo ndi kumasiya nambala. Kwa amene mukulifuna buku li tumuliwerenge nokha modekha kuti mumve zimene Mulungu analankhula ndi Enoki ndipezeni. Tinakambona kuti bukuli kwa anthu amene analiwerengapo kumakhala kovuta kuti achite uchimo. Chifukwa amadziwa kuzindikira kuti zilango zimene zinagwera ena ake inenso zikoza kundigwera pamene ndikukhala moyo uno wa ku dziko lapansi. Mu dzina la Yesu Khristu okondedwa, dzulo tinalekera pona kuti uthenga unawapeza china Mikaeli, Gabrieli, Rafaeli kulira kumene amalira ana wanthu ku dziko lapansi, kuti ku dziko lapansi kutavutiratu. Angelo amene anagwetsedwa ku dziko lapansi aphunzitsa anthu kuchita zinthu zosayenera, aphunzitsa anthu kutamba, aphunzitsa anthu kusakaniza mankhwala, aphunzitsa anthu kupanga zitsulo za nkhondo, nkuti ku dziko lapansi sikunali bwino. Mmene munkuti ziphona zimene zinaberekedwa pamene mkazi atagonana ndi angelo zikudya anthu magazi ali pena paliponse ndi anthu amalira. Kulira kunati Mulungu awachitire chifundo molenga ndi zimene zikuchitika ku dziko lapansi. Mu dzina la Yesu Khristu dzulo tinalekera kuti nkhani yawapeza angelo wakumwamba, ndi pamene yapeza angelowa, angelo nkhani ayitengera pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, pomufotokozera pa 11 akuti ndipo inu mudziwa zonse zisanachitike, ndipo inu mudziona izi ndipo munazilola, simunatiuza zomwe tikuyenera kuchita. Zimene zikuonetsana kuti akina Mikaeli, Gabrieli mmene amakarira uthengawu amafuna kuti Mulungu awauze zochita kuti achite pa angelo awo amene anatayika nasiya kumvetsera Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Zanga pamene tikupitiriza kuwerenga buku limene ndimafuna ndikutsikimiza kuti angelo amene tikuwakamba papawa anapatsidwa mwayi okhala kumwamba komuyaya, koma mwayi anawusoweretsa. Mwina ndikulankhulaso ndi wina wake amene mwayi wakusoweretsa, wapatsidwa mwayi okuti atambe koma panopa akulimbana ndi zaufiti, kwina kuno kumapemphera. Nkhani ni nkhani yovuta komanso ni nkhani yosautsa kwambiri pamene zafikapo, chifukwa nkhani yafika kumwamba. Tate tiwerenge mawu amene akupezeka pa chaputala cha 10
Pa chapter cha 10 pamene tikuona kuti Mulungu tsopano wamba kuyankha, wamba kwauza zochita zimene akuyenera kuti achite, kuti angelo awawa amene apanga chipongwe, amene aononga dziko lapansi, yakwana nthawi kuti alandire tsopano chilango chawo. So Mulungu akuti chani? Tate tiwerenge mawu amene tikuwerenga lero pokuyambira pa chapter cha 10. Pawana akuti pamenepo wamwambamwamba anati kwa oyera ndi wamkulu, analankhula natumiza Uriya kwa mwana wa Lameki, nati kwa iye, pita kwa Nowa ndipo umuuze dzina langa kuti Bisalani, ndipo mumuuze za mapeto omwe akubwera, kuti dziko lonse lapansi lidzawonongedwa, ndipo chigumula chidzafika pa dziko lonse lapansi, ndipo chidzawononga zonse zomwe zili m'menemo. Ndipo tsopano mumuuze kuti athawe, ndipo mbewu yake isungidwe kwa mibado yonse m'dziko lapansi. 4. Ndipo Ambuye anatinso kwa Rafaeli, manga Azazeli manja ndi mapazi, ndi umuponye ku mdima. Zanga pamene zafika apa, zafika posautsa. Mulungu tsopano akutuma Uriya, kuna kuti upite kwa muze ndani? Lameki, nati kwa iye, pita. Lameki apita kamuze ndani? Kodi Nowa, kuti Nowa apite akabisale. Apite akabisale, chifukwa Mulungu afuna aononge dziko lonse lapansi. Kuyipa kumene dziko lapansi laipa, zonyasa zimene zikuchitika ku dziko lapansi, Mulungu tsopano afuna aliwononge dziko lonse lapansi, kufuna kubwere chigumula. Nakumutuma Lameki, pita kumuuze Nowa kuti Nowa abisale. Panthawi imene zifuna zichitike zingati ziti, panthawi imene zimene zifuna zichitike ngati zinthu zimenezi, ndi makambona kuti buku ilili limayankha. Chifukwa panali mafunso ambiri amene Baibulo linafotokoza ku nkhani yokhudza Nowa, koma silimanena kuti chimachitika ndi chani bwinobwino. Apapa pamene tikutseguka maso pa mtukuntu, uchimo wakonero wotere weti, kodi zinavuta zinafika pamene paiti? Ndi pamene pakuyikidwa pulani tsopano kuti iweyo pita kamuuze Lameki akamuuze Nowa kuti Nowa abisale. Chifukwa ifika ndayo kuti kukwena tupangidwe chombo ndicho ngoti abisale, chifukwa Mulungu afuna aononge dziko lonse lapansi. Nkhani yokhudza chani? Kodi chigumula, chifukwa chakuyipa kumene anthu aku dziko lapansi ayipa. Nzanga tikapita m'Baibulo kapeza nkhani imene ya Nowa, nifeke Nowanso apa tikumpeza apa ku buku la Enoki. Nkhani tikuyipezanso ku buku la Enoki, nkhani ndi akuifotokozera momveka bwino kwambiri, ndipo pamene ndikuifotokozera nkhani nanenso ndichita kumva bwino kwambiri, chifukwa ndikumvetsetsa chinachitika ndi chani, chikuchitika ndi chani. Nkhani ikupitirirabe. Ndipo Ambuye anatinso kwa Rafaeli, manga Azazeli kumanja ndi mapazi, ndi umuponye ku mdima, ndipo tsegula mpata m'chipululu chomwe chili ndolo, ndipo muponye m'menemo. Akuti utsegule tsopano zipata za ku midima zija, umanga Azazeli kumanja ndi kumapazi komwe ndi kunkhope komwe, ndipo umponye ku chimphompho. Akumponya bwanji Azazeli? Azazeli anali mtsogoleri wa angelo aja amene anatsika kudzapanga za chiwerewere kuno ku dziko lapansi. Akina Azazeli ndi amene amaphunzitsa anthu kupanga za matsenga, kupanga uchimo osiyanasiyana umene tikoza kutchula pano, umene akupanga anthu kuno ku dziko lapansi, kukongoletsa masowa, kuphoda, zintchito zimene zinaphunzitsidwa ndi angelo akugwa.
kumasakaniza mankhwala, kumalodzana, akina kudzumbule mankhwala ja otira utata abamba tikukonda tamvetsera zimene zinaphunzitsidwa ndi angelo akugwa. Ndelafaire wapasidwa ntchito ndoti kagwire ngelo ameneyo ukamponyere ku chipompo. Tiye nkhani kupitirira zanga, ndipo umuyike miyala, ndipo pa 5 ndipo umuyike miyala yolimba komanso yosongoka pa iye, ndipo umuphimbe ndi mdima, ndipo akhale kumeneko kwamuyaya, ndipo umuphimbe nkhope yake kuti asaone kuwala, akhale kumeneko kwamuyaya, ndipo umuphimbe nkhope yake kuti asaone kuwala kuna kulikonseso ya. 6 ndipo pa tsiku la chiweruziro chachikulu adzaponyedwa ku moto. Ukuimva nkhani iwe ukuyipeza ku Yuda iyi nkhani kuna kuti Mulungu anatenga ngelo ena amene anachoka pa position yawo nakasiya ku mawenja andima. Ndi Enoki akufotokozera tsopano kuti Azazeli popeza kuti wayipisa dziko lapansi anamgwira namponya ku chipompo nayikapo dziminyala dosongoka, namphimba nkhopeyi kuti asaone, akuti kufikira tsiku la judgment day. Tikumakamba ta judgment day ndi tsiku loopsa limene angelo amenewa adzatulutsidwa kumapanga kumene anayikidwa. Lafaira kumpasa ntchito imene kuti pita kapanga zimenezo, chifukwa dziko lapansi la nyasa, dziko lapansi laipa, dziko lapansi sili limene yakukhalira. Mulungu wakwiya. Ndipo tsiku la chiweruziro chachikulu adzaponyedwa ku moto, ndipo adzachiritsa dziko lapansi limene angelo adaliwononga, ndipo adzalengeza kuchiritsa dziko lapansi kuti achiritse mliri, ndipo ana onse a anthu asawonongeke chifukwa cha zinthu zonse zobisika zomwe alonda anavumbulutsira kuphunzitsa ana. 8 ndipo dziko lonse lapansi layipisidwa ndi ntchito zomwe Azazeli anaphunzitsa. Ukumva, dziko lonse lapansi layipa chifukwa cha zimene Azazeli anaphunzitsa. Ndi Mulungu afuna kupanga show yona kuti angelo onsewa alandere zilango zanga. Nkhani tikhala tikuyipitiriza mawa pamene timve kuti zilango zimenezi angelo ena amene apanga zimenezi zilango zawo nzotani zimene akwenya kuti alandire. Kumbukira kuti apa pamba kulandira zilango. Tamvetsera, kumbukira kuti Mulungu amba kupereka zimene akwenya kuti akachitira angelowa. Ukagwire wakuti, ukagwireso wakuti, Mulungu amba kulankhula zimenezozo. Mudzina la mphamvu la Yesu Khristu, angelo wawa amene afuna kuti akagwidwe ku mawenji andima zimene Enoki akuona zitamvetsera. Angelo wa anapasidwa mwayi okakhala kumwamba komuyaya, koma mwayiwo sanogwiritse ntchito. Kumapeto kwa nkhani kumene tikulowera tipeza kuti angelo amene wawa akulira, akufuna chikhululukiro, koma chikhululukiro sanachipeze. Pakumaliza kwa uthenga uwu alipo anthu ambiri amene ayinawo mwayi wokuti akhoza kulapa lapani chifukwa mukangoti mwafa mulibe mwayi wina uliwonse wokuti mukhoza kukhululukidwa ngati pa dziko lapansi pano mukupanga za uchimo. Zanga, Ambuye akudalitse. Uthenga ungati wakupeza utumize m'magulupu osiyanasiyana. Kufikiranso mawa pamene tikhala tikupitiriza pa 8 kumatsika m'musi pamene tikhala tikuona zilango zina zimene Mulungu akupereka. Ambuye akudalitse mu dzina la Yesu. Amen.